Kwbang vote manwi kwplai wngnai 26 Birchandra Kolchi constituency Tipra Mothani candidate Kenaram Reang sakha, Tipra Mothani sengkrak warrior Horendra Reang. Tini April talni 12 salmari koktisal Tripura hasteni ADC amchai rogo chongbari wngkha. Chongbari rwksawi koktisalo phungni simi kwbangma voter rok vote ribaikha. Tong kwchangni bisingtwi lukurokni hamjakmung, lukurokni khaphurmung, bubagrani bagwi poito, bubagrani bagwi kwthar hamjakmung nugwi taklaini ADC chongbaribo kwbang vote bai bubagra bai chongwi naharjak candidate Tipra Mothani candidate Kenaram Reang kwbang vote bai kwplai wngnani kok sakha Tipra Mothani sengkrak Horendra Reang. প্রথম থেকে আমরা বলছি, 26 বিচন্দ্রনগর কলসিতে যখন আমাদের স্যার কেনারাম রিয়াং নামে প্রার্থীর নাম ঘোষণা হয়েছে, তখন থেকেই এই 26 বিচন্দ্রনগর কলসির টিডাব্লিউ বলুক, ওয়াইটিএফ বলুক, কর্মচারীরাই বলুক, শিক্ষিত সমাজেই বলুক, সব উৎসাহিত মধ্য দিয়ে প্রার্থীকে সমর্থনে কাজ করছে। বুবাগ্রার নেতৃত্বে আমরা নিশ্চয়ই জয়ী এখানে আশা করি, কারণ আজকে এখানে প্রায় 85% এখানে ভোট কাস্টিং হয়েছে, তাতে আমরা নিশ্চয়ই জয়ী আশা আছে। আমরা প্রার্থী আজকে অক্লান্ত পরিশ্রমে যেসব জায়গাতে ঘুরেছেন, উনিও পাবলিকের সার পেয়েছে, কোন জায়গাতে কি হয়েছে, কতটুক পাবলিকের ইন্টারেস্ট আছে, এগুলি দেখে উনিও খুব খুশি। এবং আমি নিজেও ম্যাক্সিমাম পোলিং সেন্টারের মধ্যে গিয়ে দেখাশোনা করেছেন। আমাদের সমর্থকরাই সব হাসি খুশিভাবে ভোটটা দিয়েছে। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। Rignai, naithok naithok rignai. Rignai hamjaknairokni bagwi naithok tei quality kaham rignai. Tabuk hatio belai rang kwlai baino manthogwi tongo. Manthogo yak bai takjak rignai chamwthwi risa kanborok. Manthogo kwtal jorani machine bai takjak naithok naithok bumulni palini rignai. Tiprasa hukumu mukumu mari, rangtang, surang, chondrohar, wakhum, toya, kharu joto manthogo. Haikhe lerida tongsidi, tabukno kwrwngdi. Kan rwbai tei kan borok phal nokbai. Oro wholesale tei khusra rignai risabo phaljago manthogo. Jerok rignai baniya khlainai borok o phalnoknino rignai risa wholesale o twlangwi baniya bo khlai mannai. Haikhe lerida tongsidi, kwrwngdi. Nikuma, Agartala, North Banmalipur, near Young's Corner Club, West Tripura. Mobile number 9862821223, tei kisa kokduk number 8787831552 oblique 8258919171 oblique 8119938548. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই।